kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa Indo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta alas 7. Bangon Bareta alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos Mangtugang ini ang Bangon Bareta alas 7 aldaw ni na Lunes Fetsa 3 kan Mayo 2021 ini si BERT DELOS MARTIREZ asin uya enot ang mga headlines atod sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Palasyo Malacanang nagngingirit-ngirit na nagbababa na ang kaso ng COVID-19 duman sa National Capital Region. Sampulong aldaw na paid leave pinagagad duman sa Kongreso na ibayad sa mga empleyadong kampribado na tinamaan ng COVID-19. Nagprangka na ang Palasyo Malacanang, nabu ninda kang inaapod na all or nothing o bagaman itong makipagbanggaan talaga sa China sa isyu kan West Philippine Sea. Kung kamo nagtatrabaho sa mga resort o mga inaapod na pang-turismo, kamo tatawan ng kwarta kan gobyerno kabali na mga nagtrabaho sa turismo digdi sa Kabikulan. Ang paglaog sa National ID System nagpaluwas ning susundon tulong mga steps ang pinaluwas na dapat gibon para madaling makaparehistro sa National ID System. Initial na 15,000 na dosis ka na Russian Sputnik 5 vaccine pinagdistribute na sa 5 syudad sa Metro Manila para testingong kung inimatibay man talaga ang bakuna na haliki Vladimir Putin kan Russia. Duwang gadan sa paglaob ning barko duman San Diego, California. Admiral John Aquilino nag-assume na bilang bagong commander kang US Indo-Pacific Command. Duman sa sarong hospital sa India ang nasulo 16 ang gadaan kay bana na ang duwang nurses. Gurangan na artista sa Hollywood na si Olympia Dukakis ang binawi ng buhay sa edad na 89. Yan ang mga headlines hatod sa kanabot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening. Rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Ngunyan sa detalyes kan mga Bareta inot sa national na may koneksyon man sa lado lokal. Pinanginutan man kang Bicol Region Tourism Council patinakan organisasyon ni mga LGU sa Kabikulan. Ang pangapunan na pagmasda ng ngunyan ang nangyayari duman sa Metro Manila
na pwede sir ini iyon na anlyabi para man magkaigwanan ng paglalong pagtugak sa quarantine status kan mga lugar sa Kabikulan arug kan transport sektor na baka magkaigwanan ng biyaya mga buses asin libre do lang magralaog sa Bicol o bagaman paluwas pasilin sa Metro Manila. Iyan kan magpalos na ning impormasyon ang IATF na nahihiling-hiling na ninda na nagpapadagos ng nagraray ang COVID duman sa Metro Manila. Nagdidikit na ang mga kaso. Maski nga ni dakul pa man ang kaso duman asin ang pinagbubulong alagad igwan sa trend na ini nagbababa. Nagbaba ning 11% sa nakalipas na 7 aldaw ang average number kang COVID-19 cases sa entirong nasyon. Sigon sa Octa Research Group, alagad sinabi ni Dr. Guido David, kanasabi ng grupo day pa may dideklara bilang epekto kang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang pagbaba na ini kan mga nairecord ng mga datos sa nakalipas na aldaw duman sa Metro Manila. Pinaglinaw man niya na ang biglang paglangkaw kan mga bagong kaso kasulma o kang sarong aldaw Mayo 1 day nangangahulugan na liwat ning panibagong surge taiyan si mga dati ng file. Base sa datos kang Department of Health kang Abril 25 nagpakul ning 8,162 ang bagong kaso kan COVID-19, 8,929 na bagong infection kang Abril 26, 7,204 new cases man kang Abril 27, asin 6,895 man kang Abril 28. Alagad kang Abril 29 na i-record ang 8,275 new cases, 8,748 man na bagong infection kan Abril 30, asin 9,226 man kang Mayo 1. Alagad sa kwintada kan Octa Research, nagpaparababa na ang kaso duman sa Metro Manila asin kadaklan ng mga kaso ang mga ini mayong makukulog o mayong namamati na initulos mga ning nagpurli sa inda o bagaman mayong seryosong nangyari aron ka nangyari duman sa India na ang COVID-19 duman nakakagalan alagad digdi sa Pilipinas mga karkalinturan sana kung kaya pinag-aadala na kan IATF na patugakan naman ang mga quarantine sa mga rehiyon aron kang Bicol na pwede sir ini ang pinimakinabang iyan transport sector o bagaman tugutan na magbiyahe ang mga buses. Bareta lokal na sa linya si Hila de la Cruz. Estado sa banwaning Goa Camarinesor ang sarong personang number 4 most wanted person sa kasong panlulugos matapos ani ang sirbihan ning mandamento da restokan mga otoridad mga badalas sa media ning pagkaga kang nakaingal daw duman sa barangay Tagungtong Goa Camarinesor. Ang Camarinesor Second Provincial Mobile Force Company sa ang Goa Municipal Police Station sa Panginoon Police Major Jeric Don Pisadia ang Chief of Police pinag-arestar ang akusadong si Virgilio Reyes Isilyona 20 anyos soltero, residente kan Barangay Hiwakloy, Goa Camarinesor na konsensya ang number 4 sa listahan kan mga municipal most wanted person sa bisa kan warrant of arrest na pinag-issue ni Honorable Judge Maria Angela Acompañado Arroyo, ang presiding judge kang RTC 5th Judicial Region, Branch 58, San Jose, Camarinesor, na may pitsang February 15, 2021. Mayong pinagre-recommendar na piyansa ang huskado para sa iyang temporaryong libertad. Mientras tanto, ang akusado, anyaw niya nakadetini sa ipatura kan PNP para sa pakanigong disposisyon. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini Mansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Oras ngunyan na 13 minutos makaagi ang alas 7 nin pagkaaga ang oras atod sa kanambot kang Cabral Bicolandia Supermart atod manyang kang DMSQ sirmanggang original na Master Square. Tungkol sa West Philippine Sea o yang paninindugan na kan Malacanang, pinagpipilitan ni Presidential Spokesperson Harry Roque na dapat pabayaan na sana kan mga kritiko si Presidente Duterte sa naitulod kay ni o gamiton kay ni ang inabo na careful, calibrated, and calculated na foreign policy sa tubangan kang pagiging agresibo kan China sa West Philippine Sea. Buot sabiyon, day makipagbanggaan si Presidente Duterte. Ingatan na maray na day magkaigwang kaguluhan takon magkagira, gadan man nga ni ang mga inchik, gadan man mga Pilipino, day panakuha ang West Philippine Sea. Sayang kang buhay. Yun yung matapos na itulod o ipagparapiritan man ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio asin dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario si Presidente Duterte na magkaigwanin mas maisog na lakdang kontra sa Beijing matapos na pirang
gatos na barko kan China ang nailing sa West Philippine Sea magpunpa kang bulan ni Marso. Sigon Kiroke, din nakakatabang sa nasyon ang mga payag ni Carpio Siraman de Rosario ang mas mareda kani pabayaan na sana si Presidente Duterte na iyoan magmanear kang Pilipinas basta mayong magkakagardaan, mayong malulugi, asin na dailugi ang Pilipinas, asin nagkaigwa pa ng amigong China kesa ka nakikipag-iwal sa ibang nasyon. Bareta lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Sa Roman na persona duman sa Banwan, kanikartuturoy na Kamara ni Sur na may kasong pangapiyap o acts of lasciviousness. Anday managhaloy, nadakop man kan mga autoridad sa kapusugan man nga sarong warrant of arrest. Si Winifredo Brice Jr. E. Fuentes alias Unyo, 44 anyos may agum. Sarong parauma kan barangay Mansangat, Gartituroy na ang pinagaserbihan ka nasabi ng kasuguan. Gikan man sa sala ni Honorable Judge Rebecca O. Bagasala kan MTC Gartituroy na. 18,000 pesos ang rekomendadong pensa kan korte para sa iyang paramentras na libertad. Dagdag na impormasyon sa lado lokal para sa 97.5 Okfm. Ini si Carlo Baldo sa gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abelian Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung kang magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap, risko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, biopatch ka na. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon, Bareta, alas 7. Oras ngunyan na 20 minutos makagang alas 7 ni na pagkaaga balik sa pagbabareta sa Lado Nacional sobra sa 400,000 na mga trabador sa turismo ang tatarawanan ng kwarta kan gobyerno ninulima sa pagkalugi ninda daramang kang pandemya o bagaman mga lockdown. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang Department of Tourism sa tabang mangkan Department of Labor and Employment maktaw ning cash assistance sa mga empleyado ng mga turismo maging sa pribado. Asin ini nasa lindong kang bayanihan 2
na may kantidad 2.327 billion pesos. Itataon ni sa bali 465,300 na mga trabador kan negosyong may koneksyon sa turismo. Alaga day man pinagsabi kung ano yan, kung mga resort, asin kung ano pa. Sa Bicol, ang makakaresibi nasa 45,429. Alaga day man pinagsabi sa Bareta kung anong kwarta ang itataw kang gobyerno sa mga tauhang kang turismo. Sa mga interesado daang magbali o maglaog na sa National ID System, pinapagirumdum kang Philippine Statistics Authority o PSA ang tulong magian ng mga lakdang na dapat sunodon sa pag-apply ng National ID System. Siguro na kan mga aplikante na pwede silang magparehistro sa pagimang kang website muna, tanganing pag-abot duman sa opisina, magian na sana ang gabos. Ang kinakaipan iprepararyo ang pag-fill up kang full name, ang sex, date, saka place of birth, ang blood type, address, ay pagi sa PSA online portal. Asin ang sunod man, iyo ang biometric information, aro kang fingerprints, iris scan, sirman ang inapon na photograph. Ang ikatulo, iyon ang pag-issue kan Philippine Systems number o asin man ang Philippine ID. Alagad may warning, day nanggad pag-post sa social media ang sa indong national ID, tayan na confidential, asin sa tao lang dapat magsaray kayan, asin di maaraman kan ibang tao o bagaman kan publiko. Bareta Lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Liwat na naman na makondukta, disipuin ang mga barangay sa Banwaan ni Limanan, Camarines Sur. Iyan matapos nakakapirang kapitan ang mga tindir sa meeting kasudma na papod kan local IATF sa bahagi ng Mayor Bernard Berioso. Asin nagbuot ang local IATF na dapat mag-impit na naman sa mga barangay sa Banwaan ni Limanan po sabihon. Pagkakaiguan na naman ng checkpoint sa lampang barangay tanganing dirihiran ang mga naglalaog nagluluwas sa sendan na baryo. Kaya dapat mag-igawan ng checkpoint i-aktibar ang mga tanod. Kasudma para paasaan kan mga kapitan ang sarong kaban na bagas dayon pupunan kan sinapit ng kakapitalon ng aning mga krian mintanon dayon konsumuhon kan mga ini sa pagbantay sa lambang checkpoint sa mga barangay. Panunutaran ka na kaaging taon nagkonduktanan ng siring na aktibidad ang mga barangay na nagaglating mga tanon sa entrada kan sa baryo. Alagad nyo na liwat naman na uturot ng aning higpitan ang nagliwas naglalang sa mga baryo. Ang mga gikan sa Metro Manila ahili sa ibang banwaan asin ibang barangay na malaog ang pabawalan na yung makapag-intir na sinabit ng mga barangay na luman sa pag-ingat sa COVID-19. At banwaan ni Limanan pagkakakul sa mga pasyente na positibo sa COVID-19 asin nila ang pag-ibitaran na maglago pa. Inulit sa haros sa aral daw igwa yung positibo sa banwaan at Limanan. Yan ang report ako sa Marcel. Gusto ko, okay ka. Okfm. Gusto ko, okay ka. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung mara ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan na yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Eli. Sinubukan kong uminom ng Santon Plus kasi masakit yung dalawa kong paa. Nagpapasalamat ko sa Santon Plus kasi malaki ang tulong sa ramdaman ko na arthritis at yung rayuma. Hindi na sumasakit. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Luis and Alex for Soda. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba. For 10 times more protection from asin-pawis-causing bacteria than regular soap. Use Rexona every day. Okay, FM. Gusto ko, okay ka.
Bangon, Bareta, alas 7. ...25 minutos makagyang alas 7 nin pagkaaga, pabul pang Bareta sa lado nasyonal, inisyal na 15,000 na doses kan Sputnik 5 o bakuna hali sa Russia ang pinagdistribute na sa 5 siyudad sa NCR. Ang pinagtaunan iyo ang Makati, Taguig, Manila, Muntinlupa, asinman Paranaque na ang kada sa Rosenla iguaning 3,000 na dosis na matesting. Kung kaya ang mga syudad lang duman sa NCR ang pinagtaraunan, inulita ang mga iniigwaning kapasidad na magsaray kang bakuna na sa storage na maliputon. Tan bakuna ni Vladimir Putin, kinakaipuan ng negative 18 degrees Celsius na grabing lipot asin maipakyan sa ibang syudad, kaya titistingunan muna duman sa NCR ang bakuna na hali duman sa Russia. Ngunyan Bareta sa lado international, nagadan kan mga kapupulisan kang Wisconsin ang sarong suspect na nambadila sin ikinagadaning 2 katao sa Wisconsin. Base man sa investigasyon kan mga otoridad, nakaresibisind ning apod na igwang ng babadil sa restaurant sa Oneida Casino, Radisson Hotel, asinman Conference Center Complex harani sa Green Bay. Sinabi ni Lieutenant Kevin Paulak, kang Brown County Sheriff, na nagadaninda ang suspect. May subot ning target ang suspect sa lugar, kaya napagbalingan niya ang kabistong mga posibleng kaiwal kani. Dinara naman sa ospital ang sarong biktima na nairido sa nasabilang pambabadil sa Wisconsin. Ganan ang 2 katao asin 23 ang irido sa paglaob ning barko sa kadagatan kan San Diego, California, USA. Sinabi ni San Diego Fire Rescue Department spokesperson Monica Munoz na naglaob ang barko arani sa Cabrillo National Monument sa Point Loma. Idinalagan sa iba-ibang mga hospital ang mga nairidong biktima. Nagtarabang-tabang man ang ibang ahensya para mahanap ang ibang mga lunad ka naglubog na barko. Nagpabot naman ng pagpangaji si San Diego Mayor Tada Gloria, asin pinagsiguro kay ang tabang sa mga biktima. Nagadan ang 18 katao matapos masulo ang sarong COVID-19 hospital ward sa Gujarat State sa India. Nagpun ang kalayo sa intensive care unit kang welfare hospital sa Baruch District. Sigon ki Dr. M.D. Mudia, senior district official, 16 sa mga nagadan, mga pasyente asin duwama na nurses. Nasa 60 pasyente naman ang mantinido sa nasabi ng ospital kan mangyari ang kasulo. Pinaglipat na tulos ang mga ini sa pinakaraning hospital. Pinag-aaram pa kan mga otoridad ang dahilan kang kasulo alagad base sa inisyal na investigasyon, posibleng short circuit ang pinagikanan kang kasulo duman sa India. Sa Hollywood, gadana ang Hollywood actress na si Olympia Dukakis sa edad na 89. Pinagkonfirmar ka sa tugang ang nasabi ng Bareta kung saan nagkaigwa inining kailangan. Nabisto si Dukakis sa romantic comedy na Moonstruck kay 1987 kung saan nanggana siya ng Oscar Award. Naging matren po man siya sa teatro bilang sarong artista asimang direktor. Namundag ka 1931 sa Lowell, Massachusetts. Gikan siya sa magurang kaining immigrants kang Greece. Nag-adal inining performing arts sa Boston University asin naglipat ini sa New York. Tugang niya ang kandidatong presidente kan Amerika na si Steve Sinakis na dinaog ni George Bush. Bareta sa kantong Putikon. Piga lalakaw ngunyan kan kantong Putikon na pagibuan daan ning history o bagaman libro ang comedy play kan Ateneo na puro robot sa Uruli-ulay Kasulma. Agaron ninda ang tabang kan mga orinal sa puro robot arugman subot ni Boy Claro asin iba pa para man makuha ang istorya asin papakyulain man ninda ang istoryan na si
Dani Heruna nagibuan ning libro takadako na mabarakal kaning mga tinistang yaon sa abroad. Matatandaan na purupot nagtaon ning kaugman sa mga Bicolano, partikularmente sa Naga, na inikagibuan kan mga tinista kay mga taon 70. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon na Bareta alas 7. Nakaibanan sa lado lokal sinda Carlo Baldosa, Hilda de la Cruz, si si Ernie Marfil. Ini ang sindong para bareta BERT de los MARTIREZ. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta alas 7.